Governu Timor-Leste liuhusi MNEK, husu ba Governu Reinu Unidu atu tau matan ba traballadór timoroan sira ne'ebé mak daudaun ne'e buka moris iha sira-nia rain. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas ba jornalista sira iha Salaun Nobre MNEK Pantai Kelapa, Dili, kinta-feira kalan iha loron 23 fulan Janeiru tinan 2025. Governante ne'e husu Governu Reinu Unidu atu tau matan ba traballadór timoroan sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá, liuliu bainhira sira enfrenta difikuldade ou dezafiu ruma. Ida mós ita husu atu sira-nia governante sira iha ne'ebá tau matan ba ita-nia traballadór sira ne'ebé ke iha ne'ebá, karik iha difikuldades ka dezafius ruma ne'ebé ke sira hasoru, governu britániku mós bele tau. Tanba ita hatene katak ita iha ona ita-nia embaixadór Timor-Leste ba governu britániku, maka señór embaixadór João Paulo Rangel, i ha'u hanoin katak nia sei servisu maka'as kona-ba ida-ne'e. Enkuantu embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rangel hateten, neste momentu nia parte seidauk simu informasaun ofisiál ruma kona-ba atu deporta timoroan sira ne'ebé hela ilegál iha UK. Maibé, nia parte mós husu ba Governu Reinu Unidu atu tau matan ba ajuda maluk timoroan sira ne'ebé servisu buka moris iha ne'ebá. Husi ita-nia país amigu Reinu Unidu sobre asuntu ida-ne'e tan, maibé ita, iha konversa ne'ebé ke ita iha, ita sempre husu ba ita-nia país amigu Reinu Unidu atu tau matan, atu ajuda, atu kolabora, atu fó tulun ba ita-nia maluk timoroan sira. Portantu, agora ho vizita sira hanesan ne'e loke mós dalan para ita-nia relasaun ne'e sei di'ak i metin, hadomi malu i unidade entre nasaun na'in rua. Karik timoroan sira sei bá nafatin ka joven sira tenke bá. Tanba agora balu ladún. Não, agora Reinu Unidu hotu-hotu bele bá. Kada ema ida bele bá vizita Reinu Unidu. Só ke bá ho regras. Tenke ser husu visa, apply ba visa. Kuandu hetan visa, bele bá. Visa oinsá, bele visa turista nian, ou visa servisu nian, depende, ida-idak prosesa, ida-idak tuir prosesu ne'ebé mak iha. Bainhira iha konsege prosesu, bele bá vizita, hanesan mós ema bele mai vizita ita-nia rain, hanesan turista ou mai hanesan servisu. Nune'e mós ita bá Reinu Unidu, bá rai seluk, regras aplika hanesan. Portantu, la iha bandu, kualkér timorense bele bá vizita iha mundu tomak, termasuk Reinu Unidu, maibé ita tenke tuir regras ne'ebé mak iha. Apply ba visa, para bá vizita normál. Sin, lamentavelmente, ita-nia maluk balu pasa situasaun sira hanesan ne'e, maibé sira iha ne'ebá vida normál, la'o baibain, ita ema sempre difikuldade, sira balu enfrenta difikuldades barak liu sira seluk, mas no modo jerál, ita-nia maluk sira iha ne'ebá hamutuk, tulun malu, ajuda malu, akompaña malu, i ita-nia unidade iha ne'ebá ne'e metin tebetebes. I ita servisu para ke unidade ne'e metin, i metin ba beibeik. Difikuldades, ita iha mós difikuldades. Iha rai hotu-hotu difikuldades. Tantu di UK la iha exesaun. Difikuldades ita iha, hanesan ita ema moris, maibé sira servisu, hala'o sira-nia knaar hanesan baibain, atu bele ajuda nafatin ita-nia famílias, ita-nia maun-alin sira hotu, ne'ebé mak hela iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.